انا هلا جيت على ال stock، طلعوا الموس already sold out بلبنان كمان. هول بنتركهم بس لل PR. By the way, I wanna take one with me too، لانه انا والماما عم نعلق عليه للموس، مقبرين سوا. بدي اخد lashes. Do you have lashes؟ Yes. انقطعت الكهرباء. حلو كتير، بدي اخد two box of lashes. في 3D، هيدي سمر حدا 3D. اللي هونيك 3D. لا لا، بدي summer lashes خاصة. بتعرفوا اي رمش بحبه اكتر شي؟ اخر واحد. طلعوا شو حلو، كتير حلو على العين وطويل وهيك، طويل وناعم. So عنا هلا ال hair care routine bundle، بيجي بقلبه الشامبو وال conditioner وبيجي serum of your choice بتنقوا. عنا 5 different kinds of serums: ال sublime ضد النفشة، ال silky، ال shiny، ال volume بيعطي عباوة، وكمان ال chroma للشعر المصبوغ، هيك ليحافظ على الشعر المصبوغ. و as a gift بيجيكم هيدا ال pin كثير مهضوم. شو كمان؟ والتروس. This one. Okay، هولي بلبنان. Yes. ولا حلو. وشو سعر ال bundle اللي عاملينه؟ 59 دولار بس. That's great, honestly. بيكون بقلبه كل سيروم واثنين شامبوان وتروس وكليب. Yes. Guys، ما عندكم فكرة قد ايه ال body wash صرت انا lately ما عم بقدر بدونه، لانه انا عم شيل الجسم، بيرطب الجسم، ريحته كتير حلوة، plus very safe, very safe لكل العمر، pregnant مش pregnant، very safe. وريحته بتعقد بتعقد بتعقد. انا عندي بالبيت خالص، فهلا بدي اخذ واحد. هلا عم بيقولوا لي البنات انه وصلنا clip in extensions، لانه كنا sold out من كثير الوان. هلا رجعنا عملنا restock لل clip in extensions بلبنان، كل الالوان صاروا available. كنت عم اقول لكم انه عملنا restock لكل ال extensions بلبنان، كان في كثير الوان sold out. انا ما بشوف السعر غالي للبنان. ليه؟ لانه انتم عم تاخذوا 300 جرام، احلى لون شعر، احلى الوان. طلعوا مثلا مثل هيدا اللون، I think this is لافريكا. طلعوا اللون ال ombre من فوق لتحت، العباوي من فوق لتحت. Plus فيكم حطيت لكم معهم gifts اللي هو ال storage bag، لانه you need بس ما تحط ال extension، ما فيك تكب ال extension، بتحطيها بال storage bag. بيطلع لك كمان هيدي ال brush كرمال تنكشي وتعلق ال extension، plus ال hanger. كمان بيطلع لك هيدي مع كرمال تعلق ال extensions. هولي كلهم gift مع ال purchase تبعك، يعني اي شيء بتطلبيه extension. شغله ثانيه، اذا ما عم تعرفوا تختاروا اللون المناسب للون شعرك، هحط لكم الارقام للتواصل، بيساعدوكم انكم انتم تختاروا لون اكثر شو المناسب لإلك. في كل الالوان موجودين هلا back in stock بلبنان و I think بدبي. Hello guys, today we are on the heart of Lebanon, Yumi Beauty new office. Look how nice and look how beautiful we have chair. For example, if you come to the work, you can sit here and smoke. This is me if I have work, for example. Smoke, drink coffee, have tanning. You see how sun is strong. I need to tan little bit because يلا let me show. Check here, my office. Go. Go, girls. Wow, so private, so luxury. Flowers are still staying? Yeah, but I feel they are dying, no? These flowers from Mika. I love it, but I feel they are not putting water. I think so, no. Yes, look, they're dying. Maybe without sun, maybe they need sun little bit. No. What do you You think? have a shower also. Yeah. Wow. Look at the behind you. Yeah, dollars. So nice. Wow. I love And we need next to it like this, you know, in emergency situation. Yeah. It's to manifest it. Yeah. Is that a real one? No. Yes, real. والله? Yeah. Yeah. Nadine, يلا. We take the Yumi and we take the art with us. You wanna take one pack?